Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар! Къумукъ тилде берилишлени башлайбыз. Эфирде «Янгылыкълар» деген маълумат программа. «Янгылыкълар» деген маълумат программа Магьачкъалада «Вести» каналында 100,3 FM, «Радио Россия» каналында 105,6 FM, Дербентде 104,9 FM, Хасавюрт шагьарда 100,1 FM радио толкъунунда юрюле. Микрофонну алдында редактор Асима Алиева, режиссёр Аида Гьасанова. Россия Федерацияны Президенти Владимир Путин Рутул районну Хлют юртуну ватандашы, полковник Магьамматали Магьамматжановгъа Россия Федерацияны Игити деген атны къоймакъ буйрукъгъа къол салгъан. Магьамматали Магьамматжанов хас дав операцияда ортакъчылыкъ этген саялы Россияны Игити деген атгъа ес болгъан 10-нчу дагъыстанлы болуп токъташгъан. Оьзге дагъыстанлылар йимик, бизин ерлилер фронтда оьзюн къоччакълы кюйде гёрсетегенге мен бек оьктеммен. Игитликни багьасы бек къыйын экенге де къарамайлы, макътав учун бармай, башгъача этип болмайгъаны саялы, олар англай туруп таваккаллыкъгъа бара. Мен алдын шо игит офицерни гьакъында, ону аскер сынавуну ва адамлыкъ хасиятлары гьакъында хабарлагъан эдим. Магьамматали Камильевич лайыкълы яшав яшагъан. Ол Рязань шагьардагъы гьава десант училищени битдирип, денгиз яяв аскерде къуллукъ кютген. Темиркъазыкъ Кавказгъа къыйынлы заманда буса, оьзюню ерлилерини аманлыгъы ва парахатлыгъы учун террорлукъгъа да къаршы ябушгъан. Ол оьзюн Сирияда да гёрсетген, хас дав операция башлангъандокъ фронтгъа бакъдырылгъан. Шо дагъыстанлы герти патриот, неге тюгюл ол оьзюне табиъ болгъанланы къаттылы кюйде давгъа юрютген. Оланы атасы йимик гьариси учун къарсалап, якълама да якълай болгъан. Оьзюню оьлюмю булан ол кёп яш уланланы яшавун сакълагъан. Магьамматали Камильевич яхшы командир болгъандан къайры, дагъы да адатлы кюйде денгиз яяв аскерни лайыкълы сменасын гьазирлеген. Бизин эсибизде ол даимге къалажакъ. Россияны якълаву учун яшав берген игит адамны эсделигине биз уллу гьюрмет этежекбиз. Бирдагъы керен Магьамматали Камильевични агьлюсюне, ону къызларына ва бары да ювукъ адамларына теренден къайгъырышаман. Россияны Игитине даимлик макътав, деп Дагъыстанны башчысы Сергей Меликов оьзюню Телеграм каналында язгъан. Республиканы милли театрларыны артистлери Язбашны ва загьматны гюнюне багъышлангъан чараларда ортакъчылыкъ этген. Шо гьакъда Дагъыстанны маданият соравлагъа къарайгъан министрлигини пресс-къуллугъу билдирген. Шолай Рус театрны майданында дагъыстанлы сагьнаны артистлерини ортакъчылыгъы булан концерт оьтгерилген. Къаравчулар учун Роза Макъсумова, Абдул Муратов ва Даниэль Гарунов йырлагъан. Ондан къайры, Дагъыстанны опера ва балет театрыны, Тата Мурадовну атындагъы Дагъыстан пачалыкъ филармонияны, Дагъыстан Республиканы маданият министрлигини халкъ яратывчулукъ уьюню артистлери ва оьзгелер де ортакъчылыкъ этген. Концерт программагъа Росгвардияны Темиркъазыкъ Кавказ округундагъы оператив белгилевню 102-нчи хас бригадасыны дав оркестрини музыкалы номерлери, ондан къайры, «Дагъыстан» деген ансамбльни ва «Сюрприз» деген яшланы студиясыны бийивлери де гирген. Дагъыстанлы къурчакъ театрны артистлери булан байрамгъа «Биринчи майны макъамы: рагьатлыкъны ва яхшылыкъны байрамы» деген концерт салынгъан. Идарагъа гиреген ерни майданында язбашны, къурдашлыкъны, сюювню ва парахатлыкъны гьакъында йырлар янгыргъан. Ондан къайры, Ленинчи комсомолну ял алыв бавунда Дагъыстанлы филармонияны ва «Адемос» деген балет-шоуну артистлери сагьнагъа чыкъгъан. Байрам концерт дагъы да Къумукъ театрны майданында да оьтгерилген. Программагъа Къумукъ, Къазикъумукъ театрланы артистлери ва Дагъыстанлы опера ва балетни театрыны солистлерини сагьнагъа чыгъывлары да гирген. Ондан къайры, байрамны дазусунда «Родоп» гюлбарда музыкалы бёлюк ачылгъан. Дагъыстан филармонияны «Орам йыравчу» деген проектини дазусунда Дагъыстанны халкъ инструментлерини оркестрини артистлери тюрлю композициялар сокъгъан. Дербент шагьарны касбу педагогика колледжини ва Буйнакск шагьарны экономика ва далапчылыкъ колледжини студентлери тарбиялав якъдан директорну маслагьатчысы Жамиля Абдусаламова булан бирче Язбашны ва загьматны гюнюн белгилеген. Шо гьакъда Баянлыкъ агентликге яшлыкъны навигаторларыны пресс-къуллугъу билдирген. Шолай Дербент шагьарны касбу педагогика колледжини студентлери абзарны студентлени суратлары булан безендирген. Шо ишде олагъа маслагьатчы гьисапда Хатунбике Алиева кёмек этген. Бары да авторлар тюслени ва келпетлени сынай туруп, тюрлю кюйде темаларын аян этген, деп Хатунбике Алиева билдирген. Байрамны алдында охувчулар учун кинолекториялар да къурулгъан болгъан. Ондан къайры, маслагьатчылар булан бирге территорияны тазалав ишлери де кютюлген. Уьстюнлюкню музейинде «Эсделикни тамы» деген бютюн россиялы акция башлангъан. Май айны 9-у болгъунча полководецлени залына Уллу Ватан давда ортакъчылыкъ этген ювукъ адамыгъызны суратын тамгъа илме боласыз, деп музейни телеграм каналында билдирилген. Акция «Унутулмас полкну» оьтгерювню янгы къайдасы болуп чыкъгъан. Ошашлы стендлер маданиятны, охувну тюрлю идараларында, бизин уьлкени регионларыны бары да предприятиелеринде ва тыш пачалыкъларда да ачылгъан. Уьстюнлюкню гюнюнден сонг бары да жыйылгъан документлер ва суратлар «Уьстюнлюкню бетлери» деген бютюн россиялы тарих проектге бакъдырылажакъ. Игитлени гьакъындагъы малуматланы ва оланы суратларын проектни сайтындан гёрме болгъандан къайры да, дагъы да Гьюрмет тавдагъы Уьстюнлюкню музейини мультимедиа залында да гёрмеге де имканлыкъ болажакъ. Катар уьлкеде «Уьстюнлюкню диктанты» деген халкъара тарих акция оьтгерилген. Бу йыл Уьстюнлюкню диктанты агьамиятлы юбилейли гьаллагъа, шо санавда Ленинград шагьарны фашист къамавдан толу азат болувну 80 йыллыгъы, Белоруссия ва Къырымны эркин болуву, ондан къайры фронт язывчуланы эсделигине де багъышлангъан. Катар уьлкени «Унутулмас полкуну» координатору Катерина Кременская ва «Перекрёсток» деген яш оьрюмлю клуб чараны къурувчулары болгъан. Уьстюнлюкню диктантыны ортакъчылары хас сертификатлар алажакъ, уьстюнлюк алгъанлагъа буса эсделик савгъатлар берилежек. Эсигизге салайыкъ, «Уьстюнлюкню диктанты» деген халкъара тарих акция 2019-нчу йылдан тутуп оьтгериле. Уьстюнлюкню диктантыны соравлары сегиз тилге таржума этилген. Тапшырывлар ингилиз, грек, испан, китай, монгол, поляк, серб ва француз тиллерде гёрсетилген. Онлайн версия да ингилиз ва китай тиллерде белгиленген. Дербент шагьарны вокзалында уьлкени тюрлю регионларындан сапарчыланы гелтирген «Кавказны жавгьары» деген туристлик поезд къаршылангъан. Шо гьакъда Дагъыстан Республиканы турист масъалалагъа къарайгъан министрлигини пресс-къуллугъу билдирген. Билдирилген кюйде, регионну къонакъларын милли бийивлер ва ачыкъ концерт булан къаршылагъан. Дагъыстан Республиканы турист центрини директору Руслан Ахматовну сёзлерине гёре, шо агьвалат Дагъыстанны къонакъчылыгъын ва гёзеллигин гёрсетмеге имканлыкъ болгъан. Туристлер Майкоп, Владикавказ ва Грозный шагьарлагъа баргъан. Гьали буса оланы Дагъыстанда да бек къужурлу тамаша сапар къаравуллай. Ерли гёзел ерлеге барыв гёз алгъа тутулгъан. Шолай ерлени арасында Нарын-Къала, Сулакъ-Къакъа, Сарыхум къайырчакъ ва оьзге исбайы ерлер гире. «Кавказны жавгьары» деген онгайлы туристлер ташыйгъан поезд темир ёлда 7 гюнлюк сапар эте деп гьисаплана. Сапарны гюнлюк низамы: туристлер гюндюз экскурсиялагъа барып, гече буса поездде оьтгереген кюйде къурулгъан. Дербент шагьарны 15-нчи номерли школасыны охувчулары «Илмугъа биринчи абатлар» деген бютюнроссиялы конкурсну «Краеведение» деген бёлюгюнде уьстюнлюкге ес болгъан. Шо гьакъда Баянлыкъ агентликге Дагъыстан Республиканы охув ва илму масъалагъа къарайгъан министрлигини пресс-къуллугъу билдирген. Школаны директору Зарият Магьамматова охувчуланы арасында ахтарув ишге иштагьлыкъны ва ишлерини даражасыны оьсювю гьакъда билдирген. Дипломлар булан «Мени шагьарымны гёзел ерлери» деген проект учун Рамазан Магьамматов, «20-нчы асруну Гомери Сулейман Стальский» деген проект учун Меседа Абдуллаева, «Мени уллу атамны атасы» деген проект учун Агьмат Найманов ва «Мени юртум Зидьян Къазмаляр» деген проект саялы Айсель Рамазанова савгъатлангъан. «Насигьатчы» деген уьстюнлю белгиге охувчуланы илму ёлбашчысы Лариса Жафарова ес болгъан. 2024-нчю йылны апрель айындан тутуп Россияны юрт хозяйство тергев управлениясыны Дагъыстандагъы бёлюгю булан республиканы Сулейман-Стальск ва Магьрамкент районларына 230 гектар бав орнатывлар тергилген. Ведомствону пресс-къуллугъуну малуматларына гёре, дагъы да 70 феромон къапхунлар да къоллангъан. 2024-нчю йылда управление 7000-ден де къолай гектар бавланы ва юзюмлюклени тергемеге гёз алгъа тутгъан. Бираз алдын «Икар» деген гьава компания «Нордвайнд» деген гьава компания булан бирче Оренбург шагьарны гьава портундан Магьачкъала шагьаргъа рейслени янгыртгъан. Дагъыстан Республикагъа тувра рейслер арба гюн ва сонгу гюн Embraer 190 деген самолётлар булан кютюлежек. Учувну болжалы 2 сагьат 20 минут болажакъ. Белгили спортчу Заур Угъуев Россияны эркин ябушувунда еттинчи гезик уьстюнлюкге ес болгъан. Олимпия оюнларда уьстюнлюкню алгъан дагъыстанлы ябушувчу гезикли белгиге Подмосковьедеги Одинцово шагьарда ес болгъан. Алдынгъы алтын медальланы Угъуев Россияны ярышларында 57 кило авурлукъда ес болгъан. Бу йыл Хасавюрт школаны охувчусу 61 килогъа ерли олимпия тюгюл авурлукъда ябушмагъа токъташгъан. Агьамиятлы ябушувда Угъуев бизин якълы Башир Магьамматовну енген. Дагъыстанлы ябушувчу Асгьаб Саадуллаев Россия ярышларында 92 кило авурлукъда гюмюш медальгъа ес болгъан. Сиз «Янгылыкълар» деген малумат программагъа тынгладыгъыз.